so Boaz come tell am say, "My daughter, no worry, I go do your request for you. That thing wey you ask for, I go do for you. But make we check say no closer relative dey, abi no closer kinsman dey wey go do am for you. Then I go do am for you." My people, how una dey o? Welcome to Ruth chapter 3. Ruth chapter 3. If you never see the other chapters, go my page. You go see am there. Other stories sef dey there interest wey you go like, like story of Esther, Samson, Moses and the children. You go see am there. You go enjoy am. God go bless you. I say, and if you reach there, abeg help me like and comment. Like me, like, share, follow. God go bless you. So, welcome to Ruth chapter 3. Wetin happen? Na so Naomi call the daughter-in-law Ruth, say, "Ah, my daughter, my wish for you, wetin I dey think for my heart, say make you get rest. You don try, you don dey work, you don dey do everything since dey come. Make you rest now. So I want to make you dress yourself, carry yourself, go meet Boaz for the feast wey dem dey do. There's one celebration wey dem wan do wey, like, I don't know if you follow the story, the time wey dem dey for Israel, that time for when Ruth and Naomi come back to Bethlehem, na the time of barley harvest. So dem dey do the feast, dem dey do the celebration. So na Naomi call Ruth, say make Ruth dress herself, go meet Boaz. So when e reach there, make e stay quiet. If Boaz don eat, don drink, don dey merry, then make e waka. Anywhere the man lie down, make e go lie beside the, or help am off him shoe, then lie beside him leg. If e wake up, ask am wetin happen. From there, dem go start the story dey go. So na Ruth come say, "No problem, mama, I go do wetin you tell me." Come carry herself, dress up, come go. As she go reach there, she stay till Boaz don merry, don eat, don drink, come go look for one corner, lie down. Na Ruth come go there, go help am off him shoe, then come lie beside him leg. As e lie down there, e don reach some time, Boaz come wake up. You know, like when you wake up in the night, you feel say person dey beside you. He come say, "Ah, who dey there?" Na Ruth come say, "Ah, na me o, Ruth, your handmaid, like your humble servant." Na he come say, "Ah, Ruth, how are you?" Na he come like, "Okay." Na he come say, you know that kind of eye thing na. Ruth come dey give am eye, say, "Na wetin I want." So the thing come sweet Boaz. E sweet Boaz because Ruth na foreigner, na stranger for the land, na person wey no know the custom, e no know the tradition, but e come accept the tradition and the custom of the land. Wetin be the custom of the land? The custom of the land be say, if a man die, he no born any pikin, him widow wey him leave, die leave, one of the family person, like the king's person, maybe distant cousin or something, go lie with the woman. The woman go born pikin wey go still dey bear the name of the man wey don die. So na wetin the custom of Israel bin dey as at that time. So Ruth, as e come, Ruth na foreigner, e come embrace the thing, e wan do the thing. So Boaz was very happy. Like, Boaz, the thing sweet him mind, say, "Ah, ah, you wey be say before you accept that kind of thing, and you no come go now, you no come go meet small boys, you no go meet whether na rich or poor small boys, you come meet me. Ah, I go do am for you. No problem, I go do am for you. But make we check see say no closer family member dey, kinsman dey wey go do the thing for you. If nobody dey, I dey happy say I dey ready to do am for you." Na he come say, "No problem, but now everybody know say you be decent girl, you be good girl, you be a virtuous woman, that woman wey no mess up herself, e dey okay. So I no look you like that kind of person, so you no need to worry say whether I look you like that. No, I no look you like that. I know say you be good person, so I go just do this thing for you. If no, just say nobody dey close wey go do am for you." Na she come say, "Okay, no problem." Come say, "But you need to lie down here till day break. When day break, you can go." Na she come say, "All right, no problem." So she come lie. When day don break, so Boaz come tell her say, okay, the scarf wey she use cover herself, make e bring am come. Him go put something there, come bring the scarf, come hold am. So Boaz come measure like six rubbers of bushel of the barley wheat for am, grain for am. So he come measure, put for am. She come carry the thing, come go house. As she reach house, na the mother-in-law come say, "My baby girl, welcome back. Come gist me wetin happen." And na she come say, "Ah, mama, na wetin happen be this?" So he tell her everything. As he tell her, he come say, "My pikin, chillax, rest your mind, no worry. Make we stay, see how e go. The man no go rest, he go call for you. Just rest yourself." So na wetin end Ruth chapter 3 be that. So Dem dey wait make dem see whether the man go call am or the man no go call am. Na wetin end the story be that. So wetin I learn from this thing be say Ruth, sincerely, she was indeed a good girl, like, very respectful. See, like, she respect her mother-in-law to a point wey be say she accept to do that kind of tradition, even though no be wetin be her own culture or tradition where she dey come from. She accept to do am without even anything. Say anything wey mama tell me, I go do am. And God really pave way for her, being respectful and being humble. So wetin I learn be say make we dey humble and make we dey respectful at all time, because there is always this thing, when you are humble, there's always this grace that you carry, that God, because God even told us he give grace to the humble and he resists the proud. So I pray that all of us, God give us that spirit of humility, make us humble and bless us so that everything around us become a blessing in the name of Jesus Christ. Thank you very much. I hope this video has blessed you. If it has, kindly like and share. God bless you. And before I go, as I always end my video, please read your Bible. It is very, very important as children of God. As you are feeding your flesh, feed your spirit man. Don't let your spirit man go still, because as our flesh shout for food, our spirit man go quiet if you no feed am. E go just dey look you. But the problem is say if you need am to defend you, e no go fit defend you because e no get wetin to use defend you. E no get a weapon to use defend you. So you need to read your Bible. God bless you. See you in my next video. Stay blessed and stay lifted. God bless you.